Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. In der letschte Episode sin mer in Savannah gelandet un hän de Chuck leider schon verlore, weil er sich für die Clementine geopfert hat, mehr oder weniger. Er hat gege Walker zumindest uff der Stroß gekämpft un mir hän aus de Aache verlore. Un mir sin hier bei dem Haus gelandet un hän rausgefunne, die Hundeklappe losst sich öffne, wenn mer's Hundehalsband hän. Un hier hämmer en Erdhügel, mir hän e Schaufel. Ich glaub, ihr wisst, was das heeßt. Hey, be careful. Digging up dead things isn't what it used to be, you know what I mean? Ja. Mir wissen's bei Tiere halt net, ne? Aber ich glaub, Tiere bleiben tot bei The Walking Dead, immer. Whatever it is, it's been here a while. Ew, I can smell it from here. Gross. Clementine, honey, come sit with me and Omid. Let Lee work. Ja, 's Kind muss net unbedingt sehe, wie mer's Hündche hier ausgräbt, 's Tote. In der Hoffnung, dass er halt mit seinem Halsband bestattet wurd. Oh, God, the smell. Kenny sein Blick einfach nur. Okay, er hat sein Halsband. Betrachte Kadaver. Can't get it off. Uah. Okay, that is not cool. Are you okay? Einfach mal obligatorisch gekotzt. I'm fine, honey. It's just the smell. Are you sure you're... I said I'm fine, okay? Ja, lecker. Ja, do kann mer nochmal in aller Pracht betrachte. Hell. Ja, es sollt mer auch eigentlich anständig sei un das wieder zuschütte. Zumindest so bissel abdecke, damit die mit Geruchssinn das nimmi rieche müssen. Okay, dann mache mer das uff. Gucke mer mal, ob's klappt mit dem Chip. Goes nothing. Aha. Yes! God damn! Ich fasse es nicht, is ach e gute Übersetzung von Goddamn, wie ich find. In there? No. Looks like it's been empty a while. Okay. Drauße rennen die Walker wieder rum. What you're gonna do, do it fast. Okay, let me see if I can reach up in there. Be careful, man. It's no good. I can't get it. Here, let Zum Glück hämmer jo e Kind in der Gruppe, ne? Ja. Zack, is se drin. Clem, are you okay? Say something. Okay. Ne. Good work, Clem. But don't go shooting off like that without asking first, okay? I was just trying to help. Ja, das wissen mer ja zu schätze. Good. You just had me worried there for Du hast Clementine behutsam gewarnt. Ja. Ablaffe is falsch, dodefür, dass se Initiative gezeigt hat. Aber in Watte packe will ich se aa net. Everybody in. Sie soll schon wisse, dass es gut war, aber dass mer halt lieber als Kind do das Ganze eher bespreche sollte, bevor mer das einfach macht. Wär zumindest mei echte Lewe-Reaktion dazu gewese. Okay. Gucke mer uns doch hier mal um. Das is schönes Awese hier, oder? Net schlecht, Herr Specht. Sorry, sorry. No, it's okay. I'm good. Feel better already just being off my feet. Thanks, babe. Okay, der Omid is ja eigentlich auch immer en gut gelaunter Kerl. So einer kann mer immer gut gebrauche, so frohe Natur. When are you gonna tell us about the radio? Tell you what? Okay. That it's working. That there's someone else on the other end of that thing. You didn't think that might have been worth sharing with the rest of us? Sin mer mal wieder ehrlich zu de Leit, das hält eigentlich immer am beschte, find ich. I was gonna Wert am beschte. Kenny and I only found out yesterday. So both of you were keeping it from the rest of us. Great. Who gives a shit about the damn radio? I'm more worried about whoever it was out there ringing that bell and bringing the dead down on top of us. Ja. It's like they didn't want us to make it to the river. What makes you think it's not the same person? Whoever was on the radio was close enough to see us in the street. And we didn't see anyone else other than the guy in the bell tower. Because that doesn't make a lick of damn sense. Why would they bring out the dead like that and then try to warn us about it? How much sense does anything make anymore? In case you haven't noticed, there's a lot of twisted folks out there these days. At least the dead don't play games with you. Whoever it was, seems like they're following us. And I don't like being followed. All the more reason to get on a damn boat where we can't be followed. I'm not going back out there anytime soon. Omid needs to rest. Un dem sei Wunde sollt mer uns mal dringend kümmern, ja. I think we could all use a little time to rest up and gather our thoughts, Kenny. At least until those walkers outside wander off and Omid's feeling better. Ja, das is en Kompromiss. Best feel better quick. I ain't gonna wait around here too long. Ja, awwer en kleene Kompromiss brauche mer jo. Es bringt ja nix, wenn mer total abgehetzt zum Fluss rennt un dann is do kee Boot, weil alle damit abgehaue sin in der Afangsphase. We need to check the whole house. Un gucke mer mal, was mer an Vorräte hier plündern könne. Take the upstairs. Lee, you've got down here. Make sure you check every door, understand? Ja. Okay. Kenny is jetzt mehr oder weniger anscheinend der Aführer hier. Is there anything I can do? Thanks, I got it. Hang out. Ich hätt jetzt ach gerne Uffgab gewwe. Okay. Lee, I'm sorry. What for? Going through the door like that without checking first? I guess that was pretty dumb, huh? Just ask me first the next time you're gonna outsmart all the grown-ups, okay? Okay. Gut. Ja, das is ja mitunner ääni von de intelligenteste von dem ganze Haufe, muss ich sage, die Clementine. Deswege sollt mer die ach mit eibeziehe, auf jeden Fall. Sie kann zwar noch net so viel Uffgabe übernemme wie en Erwachsener, awwer in dere Welt kann mer sich Kind sein kaum noch leischte. Nur wenn mer in enere sichere Gesellschaft is, find ich. Awwer ich soll's auf jeden Fall mit eibeziehe, die muss sich in dere Welt zurechtfinde. Mein Hund Walter. Oh Mann. Das is was Deprimierendes. Nix do. All cleaned out. Hundefutter. Okay, du latscht jetzt um de ganze Tisch rum. Ah, net schlecht. Lasse mer mal. Hope we never get desperate enough for food that this starts looking appetizing. Ja. Irgendwann sieht's awwer mal appetitlich aus. I'm not that hungry. And I need to finish checking the downstairs. Okay. Also Hundefutter isst er mal net freiwillig. Da gehn mer mal in das Wohnzimmer, in den Salon hier. Standuhr. Must have stopped working a while ago. Whiskyflasche. Whoever cleared this place out, Parsons Whisky. Two bottles of whiskey. Looks like someone didn't have their priorities straight. Nemme mer doch glatt. Probably not the best idea right now. I need to stay frosty. Naja, awwer wenigstens zum Desinfiziere. Zum Desinfiziere hätt mer's nemme könne. Looks expensive and heavy. Doubt any looters would be able to haul that thing too far. Awwer zum Verbarrikadiere is es ganz gut, um Barrikade uffzustelle. Oder um e Tischbää rauszuschlache als Knüppel. Ach, des ginge. Okay. Porträt. Lauter junge Leut. Der Hund is awwer goldig. Oh je. Not exactly my style. Ja, reizend, ne? Redde mer mal mit denne, bevor mer einfach Türe uffmache. Ja, die gibt's wirklich nur als Hermaphrodite-Pack, die zwee. Guys, Als Ehemasse. I'm not searching the first floor yet, but so far, so good. Grundstock, okay. How's that couch treating you, Omid? Leg feeling better yet? I'm all right. Okay. Bei dem Wortkarg heeßt, dass es net so gut geht. Finding this house was a hell of a stroke of luck. I'll like it a lot better when we know for sure it's safe. Ja. I'll make sure. But right now it feels like just the break we needed. Maybe our luck's starting to turn around. I'd like to believe that. Really, I would. Ja, gucke mer mal. What do you guys think about this plan of Kenny's? The guy's losing it. Look, Lee, I know he's your friend and all, but you need to be careful. That man is on the edge, and I don't know if I want to be around when he goes over it. Kenny's solid. He's just been through a lot, that's all. I hope you're right. For all our sakes. Sit tight. I'll keep checking the first floor to make sure it's safe. Thanks, Lee. Okay. Die Christa scheint net so sehr zu vertraue. Holding up okay? I hope this house is safe. Have you checked all the rooms to make Nö. sure? No, but I'll take care of it. Ja, ich mach hier Taking Care of Business and Working Overtime. Für jeden, der Bachman-Turner Overdrive kennt. Und uff. Is do was? Nee. Nothing hiding in here. Wow. Wenn die Wasserspülung noch funktioniert, absolute Luxus. Gucke mer uns do noch um. Und uff. Nur en Kleederschrank. All Okay. clear in here. Just one more to check. Okay, dann hämmer nur noch die Deer vor uns. Okay, do müsse mer nur noch die do überprüfe. Und uff. Jesus! Nur en Wischmopp, oder? What? Ja. What happened? It's nothing. Just nothing. Gut. This ain't got much. We should be okay here for a while. At least until it quiets down outside. Good. Ja, wenn mer sich hier drin ruhig verhält, dann is es erschtmal gut die Basis, Is he okay? damit mer ihn ausruhe lasse kann. I'm really worried his leg might have gotten infected. Don't suppose you turned up any meds while you were poking around? Na, höchstens im Badezimmer, ne? And there's some whiskey in the back. I was just asking Clementine if she knows who the man on her radio is. It's okay, honey. You can tell us. Who is he? What does he want? Go ahead, Clem. It's okay. You're not in any trouble. It's just a friend. I don't think he wants to hurt us. Okay, die hat wahrscheinlich schon e bissel mit ihm gesproche. What have you been saying to him? I told him I was trying to find my parents and that they were in Savannah. He really seems nice. I think he wants to help me find them. Clementine, honey, trust me, that's not what he wants. He... Lee? Wir wissen ja net, was das für einer is. Lee, you need to get up here now. What's wrong? It's Kenny. Okay. Kenny said he thought he heard something up there. Went to go look. Okay. He's up there? I can't get him to come down. Stay here. Müsse mer uns das wohl angucke wieder. Und das mache mer in der nächste Episode, würd ich sage, ihr liebe Leit. Wo's dann wieder weitergeht bei Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. Machen's gut bis dohi, eier Yankee.